tias nws nab qa no, tiam sis tuaj zaum tus niag nkees tag npaum li no. Ub, ntshe muaj kev nyuaj siab tsis paub. Ub, nab qa dev, ua cas koj es zaum tus niag nkees tag npaum koj na? Mas nyuj, ob peb hnub no ces kuv tus hluas nkauj khiav mus yuav txiv os, nyuaj siab kawg. Npawg, txhob nyuaj siab os. Txawm tias koj tus hluas nkauj yuav poj niam los, txawm tias koj tus hluas nkauj mus yuav txiv los, txhob siab os, tseem tshuav coob tug tos koj li os. Mas nyuj, koj tsis paub xwb, qhov kuv ua nws tau plaub tsib lub xyoos na, ho kuv lub siab mob txhua taws na. Zoo qhov nws mus ntxov, yog nws mus li mas ntshe yuav tseem los kuv ob peb nkawm khau no noj, nkawm khau npab cua koj paub. Yog, tej koj ces txhob nyuaj siab os. Tom tej na, poj nrauj coob li coob na. Cov hais tias cov hluas nraug uas, cov hluas nkauj uas zoo tshaj koj tus los yam muaj ntau na. Cov mas hauv siab mas dav li dav, dav li dav, tiam sis ib qho mas hauv pliaj siab thiab qhov muag tob zog xwb na. Kaus hniav mas dav ob tug hauv siab, cov no mas yam zoo tshaj koj tus os, cov no nyob tsev xwb nquag tshaj koj tus na. Yog kaus twb dam tas ces tsum xwb mas nyuj. Tham mus tham los cas kuv niam kaus twb tsis tau dam na, es nws kaus tseem dam cas nws tseem paub kuv pog thiab ces. Tej no thiaj yog cov uas nquag nyob tsev, koj tus poj laib li laib xwb ces cov nyuaj siab txog ces teeb meem no ces tsis kov txog li os. Ub, txhob tham tham ntawd ces tsum mus tsev na. Ces muab ntiam koj no ces nyias mus nyias thiaj tsis mob siab.